Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аспорт жәабжьқәа шәырдырра ираамҭоуп. Ус анакәха, аефир аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Сагариаԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Аԥсны асахьаркыратә гимнастика аихьӡарақәеи аҿиашьеи, ақыҭаҿы аҿар рхы ззырку Ҷлоу аспорт ԥсҭазаара. Имшира азгәеиҭеит еицырдыруа ашьапылампыласҩы Ахра Цәеиба. Абарҭ егьырҭ атемақәа иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Асахьаркыратә гимнастиказы Аԥсны еизго акоманда ааигәа «Сириус» Алина Кабаева лакадемиа «Небесная грация» аҟны аизгарақәа ирхысит. Ари шьаҿа бзиоуп ааигәа ҳтәылаҿы аҿиара зауз асахьаркыратә гимнастиказы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны агимнастцәа қәыԥшцәа уарҳалаҟны ҟазарала иқәгыло иалагеит жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы. Уажәазы ҳаспортсменцәа разыҟаҵарақәа хацыркуп, ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны асахьаркыратә гимнастика афедерациа аԥҵоуижьҭеи ҩышықәса инарзынаԥшуеит. Ари аспорт хкы аҿиара ахьамоу Аҟәа ақалақь аҿоуп. Иахьа шәҩык инарзынаԥшуеит еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа агимнастцәа қәыԥшцәа ари ашкол ахь иныҟәо. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны аспортсменцәа ирылдыршеит ауарҳалаҟны рҟазара аарԥшра, иара убасгьы жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҽрылархәра. Асахьаркыратә гимнастиказы Аԥсны еизго акоманда ааигәа «Сириус» имҩаԥысыз Алина Кабаева лакадемиа аҟны аизгарақәа ирхысит. Афедерациа анапхгаҩ Гәында Кәарҷиаԥҳа илҳәеит Аԥсни Алина Кабаева лакадемиеи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа шрыбжьарҵахьоу уажәаԥхьагьы. Первая поездка у нас была экскурсия. Нас пригласили на экскурсию в Небесную Грацию. Мы посмотрели, как там живут гимнастки, вообще какие условия. И мы сразу сказали, что мы тоже хотим в таких условиях провести сборы. Это наша мечта. И, в принципе, нам пошли навстречу и предложили. То есть все сборы оплатила Небесная Грация. Плюс питание, проживание. И нам дали огромный-огромный зал для тренировок. Дали свой ковер, и девочки тренировались в шикарных условиях. Таких здесь, конечно, к сожалению, нет. Мы сформировали сборную, там были наши лучшие гимнастки. Вот там были как раз лидеры. И те, кто имеет, ну, перспективы, даже если девочки нету данных, но она хорошо работает, мы ее берем на сборы. Иахьа асахьаркыратә гимнастика азыҟаҵаҩцәа ҳамаӡам, аӡәы заҵәык лоуп, иара уигьы Урыстәылантәи ааԥхьара зырҭаз Урыстәыла Афедерациа иреиҳаӡоу акатегориа змоу азыҟаҵаҩ Ирина Китаева лоуп. Аха аԥхьаҟа ари аспорт хкы арҿиаразы азыҟаҵаҩцәа хәыҷқәа рааӡоит, анаҩс Урыстәыла аспорт ахырхарҭала аҵараиурҭақәа рахь аҭаларазы аҭагылазаашьа роуеит, лҳәеит Гәында Кәарҷиаԥҳа. Ну, в дальнейшем мы планируем, вот наши девочки старшие, когда они достигнут, да, каких-то результатов в спорте, потом уже им будет по 17, по 18 лет, они будут поступать. Федерация в дальнейшем будет стараться выбивать лимиты, спортивные какие-то институты, кубанские, либо питерские, чтобы девочки заканчивали. Уже у нас будут свои готовые тренера, мы их будем выпускать. То есть вот эти девочки, которые сейчас тренируются, самые старшие, это потенциально наши будущие тренера. В первую очередь, конечно же, мы бы очень хотели, чтобы был построен настоящий зал для тренировок. То есть не только для того, чтобы тренироваться, чтобы мы могли там проводить соревнования, приглашать кого-то, чтобы к нам приезжали на сборы. Вот была Ирина Александровна Винер в гостях. Вот, к сожалению, пока для сборной России нет условий, чтобы они к нам приезжали и у нас тренировались. Если бы были какие-то условия, то мы бы тренировались уже вместе со сборной России. Асахьаркыратә гимнастиказы ашықәс иалагӡаны ҩба-хԥа еицлабра еиҿыркаауеит, аспортсменцәа еихьӡара бзиала иқәгылоит ҳтәыла аҩнуҵаҟа еиԥш уи анҭыҵгьы. Полина Марченко агимнастика лҽазыҟалҵоит, илықәҿиоит, иара убасгьы дшахмат асҩуп, дгроссмеистеруп. Я очень люблю заниматься, совмещать два вида спорта. Шахматы помогают мне в гимнастике просчитывать мои броски и повороты. Я просчитываю скорость моего прыжка, и мне помогает этим разрывать шпагаты. Вот за гимнастику у меня улучшились прыжки, повороты и равновесие. Я в последнее время начала раскрывать поворот планше, это когда шпагат наверху и нога стоит в потолок. И у меня он переваливает за перешпагат. У меня получается. Мне, например, сложнее. Я сейчас хочу научиться делать кабаевский элемент и утяшеву. Это свечка, назад в наклон и опять свечка. У меня очень получается хорошо кольцо и свечка. Могу показать. Давай, давай. Это у нас кольцо, а это свечка. А, Полина, кем ты хочешь стать? Вот Я очень мечтаю с детства, с 4 лет, стать тренером по художественной гимнастике. Я уже тренировала детей, я помогаю тренеру своему, и у меня неплохо получается. Мечтаю в будущем продолжить заниматься художественной гимнастикой, добиться высоких результатов. Слава богу, есть международные турниры, где Абхазия допускается как независимая страна под своим флагом. Это турнир «Небесная грация» Алины Кабаевой, это турнир «Игры стран», это турниры клубов. У нас есть свой клуб, который называется «Апсны», то есть мы как клуб тоже имеем право участвовать. Ирина Александровна Вейнер проводит соревнования клубные, то есть мы опять как клуб «Апсны» можем участвовать, но самое основное то, что должна быть гимнастка, которая может участвовать на этом уровне. И с этим пока у нас не то что проблема, у нас есть девочки с потенциалом, с будущим, но мы их пока не вырастили, к сожалению, да. Есть одна девочка, я сейчас скажу, мы ее уже приняли в клуб, зовут ее Виктория Коцба. Она тренируется у Ирины Винер в центре. Девочка получила наше абхазское гражданство, мы ее приняли в клуб «Апсны». Девочка хорошая, она уже выступает на высоком уровне, то есть она уже может представлять Абхазию на международных турнирах. Ҳтәылаҟны ари асекциа аартра азҵаара акыр шықәса иҵарны иқәгылан, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны азҵаара аӡбара аанкылахон. Иахьа асекциа аусура аиҭашьақәыргылареи аартреи зыбзоуроу Аԥсны асахьаркыратә гимнастика афедерациа хада Гәында Кәарҷиаԥҳа лоуп. Аԥсны агимнастика азҿлымҳара арҭоит, аха рыцҳарас иҟалаз аҽазыҟаҵарҭатә залқәа рзымхароуп. За 2 года мы достигли очень больших результатов. У нас девочки уже делают упражнения с мячом. Мы уже начинаем тренировать обруч. Я считаю, это большое достижение, это большой прогресс. Практически зала нет, который нам нужен. Мы вообще сейчас общаемся со школами и будем использовать их спортивные залы, хотя бы, чтобы какая-то группа могла отдельно тренироваться. Допустим, обручи здесь мы не можем тренировать, потому что низкие потолки, они стукаются. А есть школы, где зал чуть-чуть потолок повыше. Там, допустим, девочки могут уже кидать предметы. В Гагре мы хотели открыть секцию, да, был такой вопрос, и тренер был, который хотел бы жить, работать в Гагре, но нам сказали, что зала именно такого, который нужен для художественной гимнастики, в Гагре пока нет. У нас в Абхазии нет тренеров по художественной гимнастике. Мы, к сожалению, такая ситуация, что мы вынуждены приглашать тренеров из России. А у нас сейчас приезжает тренер сюда на постоянное место жительства, и в Афоне будет открыта секция художественной гимнастики. Аспециалистцәа иазгәарҭоит, ахәыҷы дшыхәыҷу агимнастика аҽазыҟаҵара далагар еиҳа лацәшәаша иуа, еиҳа дласуп, ибаҩ ҵәуп. Убри азы араҟа ирыдыркылоит ԥшьышықәса зхыҵуа инадыркны. Я занимаюсь уже 1,5 года, и мы постоянно с детства ходили на всякие танцы, и постоянно мы оттуда уходили. И сейчас, когда сказали, что будет гимнастика, нас мама туда отправила. Расскажи, какие элементы тебе нравятся, что ты именно вот выполняешь, что у тебя получается хорошо? Я люблю очень равновесие, там боковое равновесие, планше, там мостик и перевороты делать. Вот за 1,5 года в каких ты соревнованиях участвовала, какие места ты занимала? Самые первые соревнования у нас были в этом зале, и мы делали там упражнения. Я там заняла первое место. Вторые соревнования у нас было ОФП в Сочах. Я там заняла второе место. Еще были «Краски детства». И мы там делали БП. Я заняла первое место. Ещё в Сочи соревнования. Я там «Один спорт, одна мечта». Я там тоже заняла первое место. Ещё были соревнования, ещё одни «Краски детства». Я там тоже заняла первое место. Я занимаюсь 2 года с половиной. Меня привела мама сюда. Я занимала на первых соревнованиях второе место. И ещё было ОФП, после этих соревнований я заняла третье место. Последний раз второе. Мама спросила меня: «Ты хочешь заниматься гимнастикой?» Я сказала: «Хочу». А вот за 2 года что ты выучила? Какие упражнения? Мостик, шпагаты, поперечный левый, прыжок, колесо, перекат, кобра. А что больше всего хорошо у тебя получается? Перекат. А с какими предметами ты работаешь ещё? Скакалка, резинка, мяч, обруч, лента, булавы. Я хочу на будущее стать тренером по гимнастике. Афедерациа анапхгара иазгәарҭоит ҳтәылаҟны аспорт комплекс аргылара шхымԥадатәиу. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳаур аизгарақәа рхысразы Урыстәылантәи арахь ааԥхьара шрырҭо. Уи ҳаспортсменцәа рԥышәа аизырҳара адагьы, дара иреиӷьу ҳгимнастцәа алԥшааны Урыстәыла иреиҳау академиақәа рахь ааԥхьара рырҭар алшоит. Асида Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, «Аспорт адунеи» азы. Игәахәара дууп иахьа аԥсуа қыҭақәа рыҟны аҿар аспорт рҽадыԥхьаланы апрофессионалтә ҩаӡара аҟынӡа рхы аннарго. Уажәы зыӡбахә ҳамоу аспорт традициақәа еихаҳауа иахьа уажәраанӡа имырӡакәа иаазго Ҷлоу ақыҭоуп. Аҭыԥантәи ашкол аҟны абаҩрҵәыратә сааҭқәа инарҷыданы аус руеит анапылампыл, ашьапылампыл, адзиудо уҳәа рсекциақәа. Урҭ аспорт хкқәа ирыгәҭылсны иԥхьаӡоуп аԥсуа милаҭ хәмарра аимҵакьачара. Аԥсны ачемпионатқәеи республикатә ҩаӡара змоу аицлабрақәа рыҟны қәҿиарала аспортсменцәа рқыҭа ахьӡ ҭыргоит. Уи ианаго, ақыҭаҟны аспорт ԥсҭазаара аԥсы ҭоуп, иҿиоит. Аҿар зну амҩа иаша иацәхьамҵырц азы аспорт иақәнаго ахылаԥшра аҭоуп араҟа. Ҳанҵамҭа ҷыда зкуп Ҷлоу ақыҭан аспорт ԥсҭазаара аҿиара амҩа. Аԥсны мрагыларатәи аган иахәҭаку, Кәыдрытәи аҩхаа шьапаны ашәа ԥыџьаԥ иҭалаҳау аԥсуа милаҭ цәаҩа зхоу, ҭоурыхла ибеиоу ақыҭа Ҷлоу ҳаҭааит. Араҟа жәытәнатә аахыс аҿари урҭ реиҳабацәеи рыбжьара ихадароу аҭыԥ ааннакылоит аспорт ԥсҭазаара. Уи иахьатәи арҿиарамҩа аилкааразы ҳрыҿцәажәеит ақыҭа анапхгара, аспорт аҿиара аус знапы алаку аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ҳҭыхрақәа мҩаԥысуан Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зхоу Ҷлоутәи абжьаратә школ ахыбраҿы. 2024-тәи аҵарашықәс ҳреспублика зегь аҿеиԥш ашкол аҵаҩцәа рҵаратә процесс хацыркуп. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зхоу Ҷлоутәи абжьаратә школ аҭоурых ду змоу школуп, Очамчыра араион аҿы иреиҳау ашколқәа рахь иԥхьаӡан, иԥхьаӡоуп иахьагьы. Иҟан аамҭақәа ара ашкол аҿы 700-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа аҵара анырҵоз. Иахьазыҳәан ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акырӡа иагхахьеит, ҳәарада, избан акәзар, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, еиҳараӡак аибашьра ашьҭахь ақалақь ахь ақыҭа ныжьны аҿар риасра, ақыҭаҿы аусурҭа ҭыԥқәа рыҟамзаара иадҳәалазар акәхап, аҿар аҭаацәарагьы иахьаламло, насгьы иқәҵны ақалақь ахь иахьцо. Ашкол аҟны шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамзаргьы, аӡынтәи аамҭақәа рзы ашкол хәыҷқәа ԥхаррала еиқәыршәоуп, ирыгӡам аӡы, алашара. Иара убасгьы аҳәынҭқарра анапхгара иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны ашкол ахыб ԥсахын. Ҩнуҵҟала иуҳәозар, аҭаацәа рыцхыраара, аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраара ала ҳхәыҷқәа акгьы рыгымкәа, дасу иҭыԥ-иҭышәи итәарҭа-игыларҭа зегь рыла еиқәыршәоуп. Арҵаҩцәагьы англыз бызшәа арҵаҩы лыда, егьырҭ акадрқәа зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Ҷлоутәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 111-ҩык аҵаҩцәа. Актәи акласс ахь сынтәа ршьаҿа еихыргеит быжьҩык, иара убасгьы араҟа еиҿкаауп азыҟаҵаратә классгьы. Уаҟа аҵара рҵоит 10-ҩык. Ашьха ӡыхь аԥшахьа хьахьуа, аԥсшәа бзиа, аԥсшәа бзиа збоит сара, иамаӡамкәа хьахьуа-ԥахьуа иқәыҩуеит Аԥсынтәа. Амра гылеит ихааӡа, ашьа данахьеит иӡа, амра зазуз аҭыԥҳа, ижәҩыш иханаҭа. Амра гылеит ихааӡа, ацәа данахьеит иӡа, амра захьӡу аҭыԥҳа, изеиԥшу ҳаҩнаҭа. Ашкол ахада Марина Џьапуаԥҳа илҳәеит аҵарааӡаратә процесс инаҷыданы аус шыруа еиуеиԥшым аспорттә секциақәагьы. Иҳамоуп ҩба аволейбол зҽазыҟазҵо акомандақәа, аӡӷабцәа ргәыԥи аҷкәынцәа ргәыԥи хаз-хазы. Урҭгьы ахәмаррақәа мҩаԥыргоит, аицлабрақәа ирылахәуп, араион ахьгьы ицәырҵуеит, ареспубликахьгьы араион иаланы ҳхәыҷқәа. Аиааирақәагьы ргоит, абарҭ абри иҳамоу хыхь иаҳзықәгылоу акубокқәа зегьы убыс еиԥш иргаз аиааирақәа рҟынтә иҳауз аҳамҭақәа роуп. Аԥсуа милаҭ хәмарра аимҵакьачаразы ааигәа имҩаԥгаз жәларбжьаратәи атурнир аҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит Ҷлоутәи акоманда ахәмарыҩцәа. Иаадырԥшыз алҵшәа иабзоураны ахраҿа хада иаԥсахеит. Ҷлоу ақыҭан аспорт бзиа збо, гәыбылра змоу, иара ус аспорт аҿы ихәмаруа шҳамоу, иара убри аимҵакьача жәытәнатә аахыс ишыхәмаруаз абри Ҷлоу ақыҭа, қыҭа-қыҭала ианыхәмаруаз. Аԥсуа база конгресс убри алшара анҳарҭа, акоманда еиҿкаара, акоманда еиҿыркааит абра аҷкәынцәа, саргьы убра саан, срылагылан, аха иара хымԥада аҷкәын ихахьы иганы, дгәык-ԥсыкала дадгыланы дацныҟәеит, Ан Уансо Џьон-иԥа ҳәа доуп, даара гәыкала дазнеит, аҷкәынцәа рхы, ргәы, рыԥсы аҿынӡа ирызнеигеит, аправилақәа еиҭаганы, ԥсышәала, нас еиҿкааны, акоманда ҟаҵаны, акоманда аԥҵаны, ашкол иҭақәаз рыла далагеит раԥхьа. Ашкол иҭақәаз хәыҷ-хәыҷы ашкол иалгеит, аха уи ахәмарра кармыжьӡеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ишҭоугьы аамҭа ԥшааны иааны рҽазыҟарҵоит, ихәмаруеит, атурнирқәа рхы аладырхәуеит. Ишаабо ала, иқәҿиара иагьрықәҿиоит дара даара ибзианы. Аԥсуа милаҭ хәмарра аимҵакьачара иахьатәи аспорт хкқәа рҟны ацәырҵра шеиҿкаахаз аус дазааҭгылеит аимҵакьачаразы Ҷлоутәи акоманда азыҟаҵаҩ Ансоу Ануа. Ҳаимҵакьача аҭоурых хәыҷык сзааҭгылозар, исҳәар сҭахуп. Аханатә ҳара 2015 шықәса Очамчыра, аԥсуа телехәаԥшра архив аангьы шәымамкәа шәаам, Очамчыра аҿар рхеидкыла анаадыртуаз Гәианыз ҳәа иҟоу, убра нас аԥсуаа зегьы усгьы ҳаибадыруеит аҿарацәа. Убра ҳахьеиднагалаз абри рылазгалеит, изеицәаҳӡои ҳара аҷкәынцәа ҩыџьа-хҩык абри ҳалагап, иалҵуа ҳбап ҳҳәан, ҳахьалацәажәоз, зегьы иргәаԥхеит, зегь пату ақәырҵеит. Ҳәарада, мобилтә еимадара Кәафон ҳарыднагалеит, нас ари ҳахьынаԥшы-ааԥшуа, ишыжәдыруа еиԥш, ԥсыхәа ааӡам аҟәрышь уцымхыраар, џьаргьы узнеиӡом, убри нас, убри аганахьала цәгьала ибзиан ацхыраара ҳарҭеит. Даара пату ақәҵан, сгәаҿы инхеит Гета ҳәа Арӡынба ҳаҳәшьеиҳабы, даара цәгьала ибзиан, гәык-ԥсыкала пату ақәҵан дахаҵгылеит, алҵшәагьы нас иахьа уажәраанӡагьы иаазгаз ҳәа сгәы иаанаго, уаанӡа иҟарҵаз аԥхьа пату ақәҵаны ирыдыркылоз ауп. Аимҵакьачараз Ҷлоутәи акоманда азыҟаҵаҩ Ансоу Ануа дазааҭгылеит ари аспорт хкаҿы ихадароу аҭыԥ нызкыло амыругақәа реиқәыршәашьа атәы. Ажәытә аԥсуаа мпылс ирымаз абри акәын, избанзар, арахә рхәы иалхны, еилацалан иҟарҵо мпылуп. Ари нас ишабалак аԥхьа ажәытәан зегьы идырҟаҵаӡомызт, изабалак иҟарҵар ҟалаӡомызт, ауаҩы цқьа ҳәа иԥхьаӡаз ԥҳәызбак иҟалҵар акәын, ус ишабалакгьы хаҵагьы ҟаиҵаӡомызт. Аха иахьа нас иахьатәи ҳаамҭа ус иҟалеит, маҷк уаанӡатәи ҳабацәа иныҟәыргоз аҵасқәа хәыҷык аамҭа ус ҳарблаҟьахьеит. Иахьа нас абри ҟазҵаз ихцәажәар сҭахуп, Адгәыр Гәымба ҳәа аҷкәын, нас Аԥсны анцәа иҳәа зегьы даҳдыруеит, ауаҩ бзиа, ауаҩы цқьа. Абри нас иахьа аиндаҭлара иаҟаз, Зегь реиҳа ихадоу акубок аҵкьыс ҳара Ҷлоуаа уҳазҵаауазар, абри пату ақәаҳҵеит, избанзар, ари ҳара иаҳҟазшьоуп, ари ҳара ҳа ҳтәоуп. Ҳара ҳтәы ҳара ҳанацымныҟәа, цәа ҽеихаӡом. Иҳалшоз ахәыҷала ҳара ҳшьала-дала иаҳзааигәаз ҳацныҟәеит азоуп, алҵшәагьы хәыҷык хар ҳамамкәа ҳзоуа ҳәа сгәы иаанагоит. Аиҩызара, аибадырра, аиашьара, аҳәоу еиқәшәара уҳәа аҟазшьа ҷыдақәа зцу амилаҭ хәмарра аимҵакьачара еиднакылаз аҿар рхы-рыԥсы адҵаны, ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа еихарҳауаз ҵакыла иҵаулоу амилаҭ хәмаррақәа азҿлымҳара ду арҭоит. Сара аимҵакьача бзиа избоит даара, иҳабжьаргеит ҳаиҳабацәа, иаҳдырбеит. Ԥшьышықәса ҵуеит убри ҳнапы алакуижьҭеи, аҽазааӡара ҳаҿуп ашкол ҳаамҭазы аахижьҭеи. Аиааирақәагьы ԥшьышықәса актәи аҭыԥқәа ҳара агара ҳаҿуп. Убри бзиа зызбаз, избанзар уи зынӡаск ҳара иаҳтәуп, ҳабацәа, ҳабдуцәа зыхәмаруаз, шьҭрала иаҳзааргаз иреиуоуп азыҳәаны, аинтересгьы даара иӷәӷәаны иацуп. Убри азы снапы аласкырц збеит убри аспорт. Нас ус уара уда аҿар рыбжьара иаҳҳәозар, уи аспорт хкы иазҿлымҳау ыҟоума, иргәаԥхома, иацәхьаҵуа ыҟоума, шԥаҟоу? Ҳәарада, даара ирацәаҩны иадеиҵалеит ари аспорт, зегьы иргәаԥхеит. Ҳҩызцәа, ҳақәлацәа зегьы ахәмарра рҭаххеит, иргәаԥхеит, зегьы хәмаруеит. Ахәыҷқәагьы уажәы ҳзыҿу анырба, даргьы даара иргәаԥхан, ишыхәыҷугьы ҳаргьы ҳҭахуп ҳәа ҳатренер иахь инеиуеит, даргьы рҽаладырхәларц рҭахуп, даара иргәаԥхеит уи ахәмарра. Ҷлоутәи ашкол аҟны анапылампылас иаарту асекциа аҟны аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы. Аҵаратә сааҭқәа рнаҩс дасу ианраамҭоу абаҩрҵәыратә уадахь имҩахыҵуеит. Ашкол хәыҷқәа азыҟаиҵоит Аслан Адлеиба. Еиҳараӡак нас ашкол иаҵанакуа уҳәозар, анапылампыл ҳамоуп, аӡӷабцәагьы аҷкәынцәагьы. Анаҩсан иҳамоуп ҿыц нас жәытәтәи ахәмарра аркьыл захьӡу, даараӡагьы ақәҿиарақәа аадырԥшуеит. Анаҩсан анапылампыл иҳамоуп, ҳахәыҷқәа зыҟаҳҵоит, иалахәуп иара ҳраион абжьараҿы ашколқәа хәыҷқәа рыбжьараҿы аицлабра иалахәуп ҳраион аҿы, иара анҭыҵгьы ареспубликатә спартакиадаҿгьы рхы аладырхәуеит. Иахьынӡаҳалшо ала нас иҳамоу хәыҷы аԥышәала ирыдҳарбоит, ирыдҳарҵоит, иара ашьапылампыл, уи нас иаҳа ақыҭа адуцәа рганахьала, иара ашкол хәыҷқәагьы рылахәны акоманда еиҿкааны иҟоу, убрагьы хәмаруеит, ҳара ҳашкол аҿынтәи аҵара зҵо, ашкол аҿы аҵара зҵо аҿынтәи. Аурокқәа рышьҭахь нас аштат захьӡу ҳәа иҳамоуп, сара нас иаҳа хлымКаала аӡӷабцәа азыҟасҵоит анапылампыл. Дыҟоуп еиҭах ара арҵаҩы, иара агәыбылра ҳзаркызгьы Руслан Кәыт-иԥа иоуп. Убри имоуп аҷкәынцәа нас ргәыԥ. Уи гәыԥк ауп иҳамоу, уажәы ҩ-гәыԥкны нас аиҵбыратә агәыԥ, аиҳабыратә агәыԥ ҳәа ҳзыҟаҵаӡом, избанзар, нас ахәыҷқәагьы рхыԥхьаӡара уамак ахьҳамам, иахьалаҳхуа аҟынтә, гәыԥк ала рҽазааҳҵоит, мчыбжьык ахь хынтә, нас аҷкәынцәа инеивга-ааивганы аӡӷабцәа хазы абас изааҳҵоит, иахьынӡаҳалшо ала, агәыбылра рыдҳаркуеит аспорт. Ахәмарыҩцәа гәыԥ-гәыԥла рҽеиҩшаны ахәмарразы ампылқәа рзымхара иахырҟьаны ҭыԥк аҿы еицыхәмаруеит. Анапылампыл салоуп, хышықәса ҵуеит салоуижьҭеи. Даара исгәаԥхеит, сҩызцәа хәмаруан, саргьы саларц сҭаххеит. Ус иара убасгьы ҳрылахәын ахәыҷқәа рҟынтәи аспорт, ну, абри анапылахәмарра, Очамчыра араион ахәыҷқәа рҟынтәи, ну, аспорт ахәмаррақәа ҳрылахәын, ҳахәмаруан. Ари Очамчыра араион аҟынтәи аицлабрақәа ицоз рҟынтәи аҩбатәи ҭыԥ ҳгеит. Ну, аҷкәынцәа ргәыԥгьы салан, аӡӷабцәа ргәыԥгьы салан. Напылампыл ҳзырҵо атренер саниба, соура шду аниба, напылампыл ахәмарра уалагароуп ҳәа сиҳәеит, нас саргьы салагеит, саналага исгәаԥхеит. Нас убыс напылампыл алысхит, иаҳа исгәаԥхоит. Араҟа аус ауеит адзиудо азы асекциа. Мчыбжьык ахь хынтә, сааҭки бжаки инарзынаԥшуа аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит аспортсменцәа қәыԥшцәа. Абаҩрҵәыратә уада иақәнаго амыруга шрымамгьы, рнапы злаку аус еидҟьарада инарыгӡоит. Иахьазы ақыҭаҿы, иашаны иазгәашәҭеит, нас, иара ауада, спорт уада аԥхьа инаргыланы уи иаҭахуп, нас, урысшәала исҳәозар, иара аусовиа ҳәа ирҳәо, нас иаҳараӡак аӡынра хәыҷык, нас иануадаҩу аӡынроуп, ари қыҭоуп, ара иаҳа ашьха ҳазааигәоуп, ахьшәашәара ыҟоуп. Уи адәахьтәи азалқәагьы ыҟоуп, нас, адәаҿы ахәмаррақәа, уи иаҳа аԥхынра иаҳа иманшәалоуп. Егьырахь, аӡынра, нас, хәыҷык аԥхарра аҭахуп, ари ахәыҷқәа иҩуеит, иԥоит, нас, хәыҷык, абаҩрҵәыра аныҟарҵо, ԥхӡык рылҵуеит. Убри аҟынтә иаҭахуп аԥхара хәыҷык, убри ҳацәмаҷуп. Бзиа рбоит, иазҿлымҳауп ари, нас иара ихаҳауа ицоит, нас адуцәа уажәы ашкол ианалгалак ашьҭахь ахәыҷқәа нас иҳадаҳкылоит агәыбылра шьҭырхырц азыҳәан. Убри аҟынтә ари иара традицианы иҳамоуп анапылампыл, иара уи 10-натә аахыс ара ҳаиҳабацәа даараӡа нас пату ақәҵаны имҩаԥыргон, абранӡагьы иааргеит, нас ҳаргьы агәыбылра ҳкит, ҳаргьы ҳалахәуп иахьа уажәраанӡагьы. Ҳахәмаруеит иара Очамчыра араион акоманда ҳәа, ҳахәмаруеит Аԥсны ицо анапылампыл. Иара убас исҳәарц сҭахуп, иара ҳаспорт уадаҿы абыржәы нас иҿыцны уажәы адзиудо захьӡу, нас иҿыцны иалагалоуп, абригьы абыржәы агәыбылра кны ахәыҷқәагь уахьгьы ахьӡарц рҭахуп, арахьгьы ахьӡарц рҭахуп, уи иазҿлымҳароуп, уи бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аҿар азыҳәан, иара агәабзиара азыҳәангьы. Секрет дзюдо. Прежде чем бросать противника, надо его вывести из равновесия. 崩し。 前崩し。 後ろ崩し。 Если я хочу бросать своего противника, обязательно я должен вывести из равновесия. Видите? Раз, два, три, вот, отсюда. Ҷлоу ақыҭан еиҿкаау аспорт хәмаррақәа зегьы ираԥхьагыланы иԥхьаӡоуп ашьапылампыл. 2022 шықәса рзы Очамчыра араион иаҵанакуа быжь-ҳаблак злахәыз ачемпионат мҩаԥган. Анаҩс ахраҿ агаразы аицлабра мҩаԥган. Иалкаахеит иреиӷьыз ашьапылампыл асыҩцәа, амбахьчаҩцәа. Иалкаахаз ирыҭан аҳамҭақәа. Ахәаԥшцәа ракәзар, гәахәара дула ирыдыркылеит ирбаз аицлабра. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа ирыӡбеит ахәмарра аҳәаақәа арҭбаара. Ҳтәаны ҳхәыцын, убыс ҳгәы иаанагеит, нас рыбжь ҳцап, уанӡагьы Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз, аиашьара рыбжьарҵахьан Дәрыԥшь Ҷлоу. Ҳцеит, Аслан Аҳәба, Адам Ракаба, Аслан Санглиа, ҳцеит, абас Дәрыԥшь ҳхаҵгылеит. Беслан Хьыҵкәыр-иԥа Тланба ақыҭа аиҳабы дааиԥхьеит, Бганба Асҭамыр, Лыхны ақыҭа ахаҭыԥуаҩ, абас ҳтәан, ҳцәажәеит. Амза 27 рзы, сентиабр азы Аҟәа, стадион Динамо ахьӡ ахьахоу, стадион Динамо ахьоу, центральный стадион, ахәмарра мҩаԥаҳгеит. Имҩаԥгаз аиашьаратә хәмарра ргәаԥхеит ахәаԥшцәа реиԥш ашьапылампыл афедерациа анапхгарагьы. Рацәак аамҭа мгакәа, усҟантәи аамҭазы ашьапылампыл афедерациа анапхгара зызуаз Ҭарашь Ҳагба Аԥсны араионқәа рқыҭақәа дрылсны алаҳәара ҟаиҵеит ишеиҿкаахо ақыҭақәа рыбжьара ашьапылампыл азы ачемпионат. Агәаҳәара змоу акомандақәа рҽадырԥхьаларц алшара шрымоу. Иҟаҵаз алаҳәара иабзоураны еидкылахеит 12 команда, убас ихацыркхеит ачемпионат. Актәи ачемпионат Уарчеи ҳареи ҳаиқәшәеит афинал аҿы, но ԥсышәала уажә иуҳәозар, пенальти ҳәа нас, актәи аҩбатәи азыбжагьы ҳаиҭахеит, нас пенальти ҳанахәмарра, нас Уарча 10-9 ҳәа убыс ахәмарра аан, зқьула еизеит ауаа, қыҭа, нас хәыҷык афутбол пату ақәызҵо. Уи ашьҭахь еиҭа Ҭарашь ус иҳәеит, чемпионат ҟаҳҵап, иҳәеит, аҩбатәи ачемпионат. Ақыҭақәа еизганы 12 еиҭа акоманда иргәаԥхеит, иҵегь иацлазоуп, иагхазоуп, аха иргәаԥхеит. Убысҟаны актәи аҭыԥ ҳгеит. Ну, нас филармониаҿы нас анашьара ацеремониа ҟалеит, егьит, вообще. Қыҭа ҳдепутат дҳацхрааит Алмас Акаба, афинанс Аслан Аҳәба, Кака ҳәа иаҳәо Ҭемур Лагәуа, иҵегь аҷкәынцәа, Омар Ҵәыџь, Инал Ҵәыџь, иара аформақәа ҳзааихәеит, иара капитанс доуп иахьагьы акоманда. Ахәмаррақәа рлыҵшәақәа ирыбзоураны ашьапылампыл афедерациа анапхгара зҩаӡара ҳараку ахәмаррақәа рымҩаԥгаразы аусмҩаԥгатә еиҿнакааит. Иахьа Аҷлоутәи аҷкәын дыҟоуп, убри даараӡа пату зқәу иахьа афутбол аҿы Аԥсны азыҳәан аџьабаа збахьоу Логәуа Шабаҭ Даур-иԥа. Сельски ҳааҟәыҵны, НФЛ ҳәа иоуп уажәы, Национальная ассоциация футбольной лиги Абхазии. Убри иахьа первая лига ҳәа абас иоуп, высшая лига, Тոլаа цеит усҟан ҳаныхәмаруаз, ҳара уажәы усҟан аҩбатәи ҳгеит. Иахьа актәи аҭыԥ аҿы ҳгылоуп, первая лига, абри не как сельская, а уажәы Национальная футбольная ассоциация. Ашьапылампыл 2024-тәи ашықәс асезон ҿыц ахәмаррақәа аҩбатәи атур аҿы игылоуп. Ҳахәмаррақәа абыржәы асезон, абыржәы асабша аҽны атур аҟан, аҩбатәи атур, актәи атур аҟын, актәи аҭыԥ аҿы ҳгылоуп. 11 команда ыҟоуп уажәы, ну, уа командак алҵит. Ахәмаррақәа цоит, актәи аҭыԥ аҿы ҳгылоуп. Ҽазыҟаҵарақәа ҳамоуп, учхоз. Ҷлоутәи команда ахәмарҩ қәыԥш, арыӷьарахьтәи ажәылаҩ позициа аанызкыло Аслан Џьапуа иҳаҩсыз ашықәс азы иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан. Сара раԥхьаӡа инаркны ахәмарра саналагаз 15 шықәса ракәын исхыҵуаз. Сара ихәмаруаз санрыхәаԥш, даараӡа сгәы иахәеит, саргьы иаразнак аинтерес сзаҵалеит ахәмарра. Иара убасгьы салагеит ахәмарра, 15 шықәса ансхыҵуаз иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа салыркааит. Сара инахысгьы егьысгәаԥхеит, ахәмаррагьы иацысҵарц сҭаххеит, иагьацысҵеит, уажәыгь сыхәмаруеит. Ҳкоманда ҳара Ҷлоу раԥхьаӡа ахәмарраан аҩбатәи ҭыԥ аанаҳкылеит, ҵыԥх актәи аҭыԥ аанаҳкылеит, иара убас сынтәагьы ҳаԥхьаҟа иацаҳҵарц, ҳахәмарра аиааирақәа ҳарзыԥшырц ҳаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаԥхьаҟа Ҷлоутәи абжьаратә школ аҟны ашьапылампыл азы акоманда еиҿкааны изызҳауа аҿар адыԥхьаланы разыҟаҵара гәҭакыс ирымоуп ашьапылампыли ашколи рнапхгарақәа. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵулкиа, «Аспорт адунеи». Цәыббрамза 10 рзы имшира азгәеиҭеит Аԥсны ашьапылампыл алегенда Ахра Цәеиба. Аҟаза ихыҵит 58 шықәса. Уажә ишәыдаагалоит асовет аамҭазы иаҵәак даҩызан ашьапылампылтәқәа зырлашоз, еиуеиԥшым акомандақәа рзы иқәгылоз Ахра Цәеиба изку шықәсқәак раԥхьа иҭаҳхыз анҵамҭа. Шәахәаԥш аиҭарбара. Ну а гол Цвейбы из разряда редчайших. Великолепный удар с 35 метров. Ашьапылампыл алегенда, Асовет Еидгыла ашьапылампыл аҭоурых аҿы иреиӷьу ахәмарҩцәа иреиуоу ахьчаҩбжа Ахрик Цәеиба 55 шықәсатәи ииубилеи азгәеиҭеит. 25 шықәса апрофессионалтә спорт иазызкыз аҟаза еиуеиԥшым аамҭақәа рзы акомандақәа ԥшьба рзы дықәгылон. Уи Аҟәатәи, Қарҭтәи, Киевтәи, Москватәи Динамо рзы. Убарҭ аамҭақәа рзы Ахрик Цәеиба баҩхатәра злоу ашьапылампыл асҩны адунеи дадыруа дҟалеит. Я считаю, всю мою карьеру она всегда была интересной, и в каждом клубе по-своему был интерес. И этим я жил, это моя жизнь. И все они для меня, знаю, как это работал, как трудился, как добился. И это моя жизнь, и она для меня от первой лиги, от второй лиги, там, от первой лиги до высшей лиги, это вся моя жизнь, она полностью интересна, я полностью ее оцениваю как добившийся своим трудом. Оглядываясь назад, я заново, безусловно, я бы продолжил бы заново, если дали мне момент такой, я бы опять же выбрал бы. Да, он физически труд, он сложный, да, но я люблю это, понимаете. Любое дело, оно сложное. Будет ли в любой профессии сложность есть. Но мне этот труд, он мне приятен, понимаете. Я даже этот труд, эту тяжесть или нагрузки физические, я уже это не замечал, потому что идет уже организм привык, адаптировался к тем или иным нагрузкам, и я работал и получал от этого удовольствие. А я привык к этому и любил, и добивался этого через труд, только через труд. Ахрик Цәеиба ихәмарра иахәаԥшуаз аҳәаанырцәтәи аселекционерцәа рыклубқәа рахь ааԥхьара ирҭон. Иара ишьапылампылтә кариера ахьхацыркхаз Гәдоуҭоуп, анаҩс Аҟәатәи Динамо ахь диасуеит. Усҟан ари акоманда Асовет Еидгыла ачемпионат аҿы аҩбатәи алигаҿ ихәмаруан. Аха уаҟа рацәак днымхеит. Иара игәҭакқәа иреиуан ахьӡи аԥшеи змаз аклубқәа рзы иреиҳау алигақәа рҿы ақәгылара. Аԥхьатәи ишьаҿақәа иреиуан Урыстәылатәи ашьапылампылтә клуб СКА Хабаровск ахьӡала ахәмарра. В 84-м году у меня умер отец. Мне тогда ещё было 17 лет, я играл за Сухумское «Динамо». Ну, на сборах был тогда. Вот. И когда с отцом так случилось, и меня дядя забрал к себе. В 84-м году команда СКА Хабаровск, игравшая в первой лиге, у них был дубль. Я за этот дубль начал, и, собственно говоря, вот так я туда и попал. Что касается погодных условий, то я очень мало времени там был. Оттуда меня забрали тбилисское «Динамо». Да, я 3 месяца находился там, и я, честно говоря, особой суровой зимы там и не увидел. Просто по времени не получилось. Ну, запомнил комары большие, очень сильные комары. Большие комары, кусачие, вот. Хара имгакәа Ахрик Цәеиба диасуеит Қырҭтәылатәи Динамо ахь, ихадоу агәыԥ аҿы дыхәмаруан. Усҟантәи аамҭазы Қырҭтәыла ашьапылампылтә федерациа ахала ашьақәгыларазы Асовет Еидгыла зегьтәи афедерациа иалҵит. Уи зыхҟьаз имҩаԥысуаз аполитикатә еиҿагыларақәа роуп. Анаҩс Ахрик Цәеиба Киевтәи Динамо аҿы ахәмарразы шықәсыктәи аиқәышаҳаҭра инапы аҵаҩҩит. Усҟан иара идыруан Асовет Еидгылеи адунеи ачемпионати рҿы ахәмарразы алшара шиауаз. Лучшие результаты мои были это в киевском «Динамо». Это был 90-й год, я стал чемпионом Союза и обладателем Кубка СССР в 90-м году. Вот. Мы досрочно стали чемпионами. У нас была великолепная команда. Это была, значит, костяк команды сборной СССР. Валерий Васильевич Лобановский был тренером. Вот. Ну, и ещё бы отметил бы, может, 91-й год. Почему? Потому что меня признали лучшим игроком Украины. Это тоже для меня успех. Ашьапылампыласҩы Киевтәи Динамо имҩаԥигеит 91 хәмарра, зынӡа ҩ-мпылк ҭаиршәит. 90-тәи ашықәсқәа рзы Ахрик Цәеиба дызлаз Асовет Еидгыла еизго акоманда ачемпионат иаиааиуеит. Аха ахыркәшара мышқәак шагыз еилкаахеит ашьапылампыласҩы иоуаз ааха иахҟьаны анаҩс дышзымхәмаруаз. Асовет Еидгыла еизго акоманда ахьӡала иара 123 еиԥылара мҩаԥигеит. Усҟангьы иреиӷьу ашьапылампыласҩы ҳәа хынтә далыркаахьан Ахрик Цәеиба. Значит, в 90-м году на чемпионате мира в Италии за 2 дня до игры у нас была тренировка. Ваня Яремчук, это я и писал это, Ваня Яремчук был известный такой футболист киевского «Динамо». Он подкатился, у меня связка боковая, ну, свернул эту связку полностью. Такой был, я чувствовал, такая боль сразу, ну, хруст такой, как ветка хромает, да. Да, и они мне сразу, там уже видно было, что нога опухла, мне сразу гипс поставили. Я не скажу, что там я сразу 100% в составе играл бы, но я был уже как в обойме. И если вы помните эту игру, мы проиграли первую игру с румыном 3:1, или 3:0, или 3:1. Уже мои возраст, там молодые были, я, Шалимов, Колыванов. Их в составе уже было, потому что после первой игры. Не исключено, что меня тоже выпустили бы во второй игре. А у нас в группе была Аргентина вместе с Марадоной и Камерун. То есть вот я, в принципе, никуда не выезжал, я сидел в гостинице, лежал и смотрел по телевизору все игры. Ахрик Цәеиба Киевтәи Динамоз даныхәмаруаз, Англиатәи аклуб ахаҭарнакцәа ааԥхьара ирҭахьан, аха иара мап рцәикит. Усҟан аԥшәмацәа ахьчаҩ акомандаҿы иаанкыларазы ирылшоз зегь ҟарҵеит. Дара ирдыруан ачемпионцәа рлигаҿы ихәмарра шырзыԥшыз. Характер в спорте — это один из основных факторов. Очень важно. Я просто, знаете, я видал таких игроков, которые на тренировках очень многое делали. Вот на тренировках, в товарищеских играх, в официальной стадии игры этих людей не было видно. Я не мог понять, почему. Вроде бы они играют все, но это психология. Вообще большой спорт — это психология, и туда включается характер, очень важно. Спортивная злость. Если ты хочешь стать большим мастером, ты как-то должен где-то, ну, режим иметь, когда твои сверстники, очень много соблазнов, хотят пойти там где-то поужинать, может, куда-то на дискотеку, куда-то в другие места. А профессиональному спортсмену он как таковой, ну, был запрет. Потому что у тебя тренировка утром рано, потом там вторая вечерняя тренировка. Ну, ты за это зарабатываешь. То есть выбираешь или туда гулять, или же дисциплина и, соответственно, становиться большим мастером. 1992 шықәсазы ашьапылампыл азы Европа ачемпионат аҿы Ахрик Цәеиба СНГ еизго акоманда ахьӡала дықәгылеит. Украина еизго акоманда азы хәмарра заҵәык ауп имҩаԥигаз, уи аиҩызаратә еиԥылара, еизго Венгриа ианацыхәмаруаз ауп. Ну, я очень мало голов забил, но они были эффективны очень, эффектные голы были, очень такие красивые. Один из голов, который я забил за киевское «Динамо», мы играли на выезде с «Металлург» Запорожье. Это команда была, которая в высшей лиге. Я ударил сдалека и забил с метров с 35 гол. И этот гол признали как лучшим голом года под номером 2. Ахрик Сократович Цвейба, ну, это легендарный абхазский футболист, поигравший в сборной Советского Союза, поигравший за сборную Украины. Кстати, это редчайший случай. В практике такого не существует ни одного случая, когда один футболист поиграл за четыре сборные. Вот он смог это осуществить. Если взять его историческое прошлое, да, то первый клуб «Динамо» Сухум. Мы этим гордимся. Он у нас на доске почёта, висит среди всех наших знаменитых игроков, поэтому мы вдвойне рады тому, что такой футболист, как Африк, он сейчас отмечает юбилей, и мы искренне его поздравляем. Мы его поздравили уже на своих страницах. Я сам лично с ним очень часто общаюсь, и я этим горжусь, что я с ним дружу. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Африк Цәеиба дықәлон Набережные Челны, КамАЗ, Иапониатәи Гамба Осака, Владикавказтәи Аланиа, Китаитәи Пудун, Элиста Уралан. Аҵыхәтәаны иара Москватәи Динамо аҿы ишьапылампылтә кариера хиркәшеит. На самом деле, очень мои друзья, товарищи, которые закончили профессиональную свою карьеру, многие перестали заниматься и держать свою форму. Кто-то поправился, кто-то очень сильно поправился, кто-то менее. Но тем не менее, я считаю, что я также продолжал и бегать с моими коллегами, ветеранами. То есть, ну, где-то полтора года, может, я не бегаю, не играю в футбол из-за того, что тазобедренный сустав прооперирован. А так, всё остальное, плавание, значит, отжимания, там, ну, я не знаю, что там, какие движения. Очень много сейчас хожу на данный момент. А вы в какое-то время жили в Японии, да, если я не ошибаюсь? 3 года. А вы не пытались выучить язык? А что касается языка, я язык выучил на уровне местного, то есть, ну, не местного, скажем, на уровне футбольной, ну, разговорной такой, там, налево, направо, вышли, там, я так как играл в защите, я должен был командовать. Я вот эти моменты я записал, выучил. Я, собственно говоря, не особо таким, не было желания, чтобы учить, там, и так далее. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Ахрик Цәеиба дҭаацәароуп, аԥеи аԥҳаи драбуп. Иԥа Сандро Цәеиба аб ишьҭрала дцеит, дшьапылампыласҩуп, уи ахырхарҭалагьы аус иуеит. Сандрик играл, он начинал в «Локомотиве», он закончил школу «Локомотив», после этого он в разных клубах тоже поскитался, и по Европе там год. Последний клуб у него был «Ислочь», это Белоруссия, это высшая лига команда. Вот. И он играет там, у них пол команды заболели ковид. И у него на основании этого осложнения, и в итоге ему запретили вообще спортом заниматься. И он закончил с отличием тренерскую работу детскую. И вот ему это нравится. Сейчас занимается в Москве, занимается, тренирует детей. Вот. Потом будет поступать на другую категорию, соответственно, выбрал тренерскую работу. Ну, я вне футбола я занимаюсь, как бы, ну, с моими близкими друзьями, мы занимаемся, люди, как бы, скажем так, мои профессиональные, успешные бизнесмены, мои друзья, которыми я со многими уже давно дружу. Ну, они взяли, как бы, меня в свою профессию. Образованные, очень хорошие профессионалы в том или ином бизнесе, да. И вот, собственно говоря, мы вот как-то совместно мы сотрудничаем, вместе работаем. Вот, как бы так. И у нас в Абхазии, у нас погода, вот, погода позволяет, чтобы у нас зимой и летом играть. Да, хотелось бы, конечно, чтобы побольше такие вот прекрасные поля, как на «Динамо» было. Конечно же, надо побольше обращать внимание на тренеров, детских тренеров, это очень важно. Надеюсь, что в скором будущем в Абхазии будет футбол и будут хорошие, известные ребята выходить, как в былые времена, то есть на уровне мировых звёзд становиться. Думаю, будет всё. Ну, просто время надо. Ахрик Цәеиба еснагь ахьчараҟны дыхәмаруан, адәаҟны иааирԥшуаз алеишәа џьбара, ахәмарра ҳаракы, ампыл ивгара акырӡа иуадаҩын. Иара днысит акырӡа ибеиоу, аихьӡарақәа рыла иҭәу аспорттә мҩа. Аԥсны ашьапылампыл аҭоурых аҟны ишьҭагьы мыӡуа иаанижьит. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ихыркәшан иахьатәи ҳапрограмма. Шәареи ҳареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!